wunli lu wundan du ai nhtoi hta, hpan garai a chyeju gu gu hpra, nu wa hpunau ni yawng hta hkam la lu mu ga, ngu nna, kabu hpa kamung kaja zinghkri mungga byin ra kaw na shakram dat nngai law. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau ting htum garai. Dai ni gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 32 kaji 7 hte, Kasa laika daw kaba 2 kaji 42 kaw na 47 kaw mahta nhtawm, ji woi ni a makam ningja ngu ai ga baw hte kalang mi bai htawn tsun ginlen n-gun jaw dat nngai re. Tara Jahprang laika daw kaba 32 kaji 7 hpe shawng hti na nngai. Moi chyaloi nhtoi na hpe dum mu, lai mat wa sai prat ni hpe aru yu mu, na nwa hpe san u, shi tsun na ra ai. Dingla ni hpe gawn yu u, shanhte hkai da na mara ai. Ningja ngu ai gaw, nyip mat, hkoi mat, hkrat mat, yawm mat ai lam n nga ai sha, shingkang ai atsam marai galoi mung ahpring taw nga ai hpe tsun mayu ai re. E ya ndai, Tara Jahprang laika daw kaba 32 kaji 7 gaw Mawshe a mahkawn ga langai mi rai nga lu ai. Israela amyu masha ni gaw, shanhte a makam hkringhtawng hpe tsun ginlen shagu, Abraham, Isak, Yaku ni a mying lawm nan lawm ra nga malu ai re. Shanhte hpe Karai Kasang madun dan ai mauhpa amu ni law law gaw, ya dai ni anhte a matu sharin ngau tai nga sai re. Rai timung, anhte gaw Karai Kasang hpe myi hte jaw hpa sakse mung n mu lu jang, Karai hpe hkap la kamsham na matu mung yak ai, makam kri n dung ai sha saw latsawn re hku sha, asak hkrung nga ga ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw Mawshe gaw, makam ningshawng kaji kawa ni a Karai Kasang hpe manoi manat ai lam, hkrum katup ai mabyin sakse law law hpe na la, mu la lu na matu mung, bai nna, Karai Kasang gaw nga yawng nga pra mahkra hta tsaw dik htum ai wa, rap ra ai tara hte up hkang ai wa, ngang grin ai ga sadi law law hpe shadik shatup ya nga ai wa, san seng chyoi pra dik htum ai wa, mungkan shinggyim masha baw sang yawng hpe mayat maya shangun nhtawm, dai kaw na Israela amyu hpe bai lata san la let, n gaw n wai ai tsawra matsan dum myit hte hkye hkrang la ai chyeju hpe a jaw ya nga ai wa re, ngu ai hpe bai nhtang n-gun la, hpaji la nna, anhte a makam hkringhtawng hpe gaw gap shangang shakang sa wa lu na matu rai lu ai re. Bai nhtang myit sawn sumru yu ra ai ji woi ni a makam ningja, ngu nna tsun dat ai shaloi, malap kau n mai ai lam gaw, Kasa laika daw kaba 2, kaji 42 kaw na 47 hta, Hkristu Yesu shi a sape ni shawng nnan woi gaw de hpang ai Hkristan ni a mabyin sakse ni hpe mung bai nhtang sharin la mai nga ai re. Nambat langai, ji woi ni a myit hkrum lam. Shanhte gaw galoi mung rau hpawng rau de nna, muk tawng langai kaw na sha ahkyep alep nna jawm sha sha rai ma ai. Lu su ai ni mung, shanhte lu ai sutgan ni hpe tut nna, kasa ni hpe sa ap ya nhtawm, matsan mayan ni hpe bai garan shagu ya ma ai majaw, kadawn kanawn re lam n nga malu ai. Dai hte maren anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni mung, moi chyu tau ba langai sha jawm chyu let, grai myit hkrum lai wa saga ai re. Nambat lahkawng, ji woi ji wa ni a makam masham, mahku mara kanawn mazum ai lam hta shada hkungga lara rai, jawm hpawng nna sharin achyin hkam la lu ai hpe madat mara hkan nang hkan sa ma ai. Akyu hpyi ai hpe mung, htep lahti rai galaw ma ai majaw, kamsham ai kaga sape nnan mung shani shagu jat wa ma ai. Karai a hpung shingkang gaw shanhte hta hpring tsup nga nna, hpyen tai mayu ai ni hkrit kajawng ma ai hpe mung mu lu ai. Dai ni, anhte a makam gaw hkrang shala lamang shatup daram sha rai mat wa nga saga ai majaw, moi na Karai Kasang gaw Enok re kun, ngu nna pyi myit yu wa nga ma ai hpe mu lu ai. Nambat masum, ji woi ji wa ni a atsam marai, shanhte gaw zingri zingrat jahkrit shama re hpe mung n hkrit ma ai, ri nhtu hte sha majan share lu ma ai, hkanghkyi n-gup hpe pat kau lu ma ai, wan nsa hpe sat kau lu ma ai, jasam luksuk ni hpe jahtaw kau lu ma ai, gawng kya wa jang mung, garai e n-gun bai shaja ya ai hkam la lu ma ai. Dai hte maren, anhte a ginru ginsa labau hta mung, ji woi ni ram ram atsam marai ningja hpring hpring hte, anhte a shadip jahpang manu dan ai lamu ga ni hpe woi madu da lu ma ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai ni anhte hpaji hparat grau chye grau chyang wa nna, lakung lakap grau hkum tsup wa jang she, moi na ji woi ji wa ni a labau lasang hpe shamat, dashi hkringhtawng hpe atsat kau ai hku n re sha, ji woi ji wa ni shakut shaja lai wa ai makam ningja hpe kalang bai kasi la, kanan ka rai nna, ji woi ji wa ni hpe jai lang lai wa sai Hkristu Yesu kaw na atsam nnan shapraw, ji woi hkringhtawng shachyaw sa wa ga, ngu nna, ndai mungga hte bai n-gun jaw dat nngai re. Na la hkam la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.